Tere õhtust, on neljapäev, 7. september, eetris Tallinna uudised. Täna tähistatakse rahvusvahelist puhta õhupäeva. Kuigi Tallinna õhk on Euroopa üks puhtamatest, sureb ka siin aastas õhusaaste tõttu enneaegselt liiga palju inimesi. Ma eelistan ise väga palju jalgsi käia ja ühistranspordiga sõita, see on midagi väga üldist, aga samas, kui see igapäeva ellu külge pookida, siis see väga vahva harjumus ja tegelikult ju tervisele ka kasulik. Rüütelkonna hoones Toompeal avastati Eesti suurim barokiajastu plafoonmaaling. Täna tähistatakse rahvusvahelist puhta õhupäeva. Tallinn on saastamata linna õhupoolest Euroopas neljandal kohal. Eestis aga sureb õhusaaste tõttu enneaegselt 1000 inimest aastas. Seega tuleb endiselt teha tööd selle nimel, et siin õhk veelgi puhtamaks muuta. Kuidas seda teha? Sellele otsiti täna vastust ka keskkonnateemalisel sündmusel. Homme tahan hingata. 10 aasta jooksul on Tallinna õhukvaliteet tunduvalt paranenud. Siinses õhus on kõvasti vähenenud just väävel ja lämmastik dioksiidi osakaal. Viimase 3 kuu jooksul ei ole seirejaamades, kus õhusaastet mõõdetakse toimunud ühtegi piirväärtuste ületamist. Kui võrrelda näiteks Liivalaia seirejaama tulemusi eelmisel aastal ja sel aastal, siis üllatuslikult on ka seal ehitustööde kõrval õhu seisund natuke paremaks isegi läinud. Selliseid suuremaid ületamisi on olnud võrdlemisi vähe võrreldes näiteks aastataguse ajaga. Ja eks üks põhjus ikkagi on see, et liiklus on sealt kaugele eemale suunatud. Tallinnas on õhureostuse allikatena endiselt esikohal liiklus ja õhiküttega majapidamised. Tallinn on teatavasti oma saastamata linnaõhu poolest Euroopas lausa neljandal kohal. Ometi põhjustavad organismi mürgitavad ja nõrgestavad heitmed ka siinsetele inimestele probleeme. Õhusaaste tõttu sureb Eestis enneaegselt 1000 inimest aastas. Tallinna linn tegeleb järjepidevalt väliõhu seisundi parandamisega. Sellised kõige tähtsamad tegevused selles suunas on seotud rohelisuse arendamisega Tallinna linnas, aga mitte ainult. Kui me suudame pakkuda autodele alternatiivi, korralik ühistransport, võimalus liikuda rattaga. Noorte keskkonnaühisus ja Tallinn Euroopa roheline pealinn 2023 korraldasid puhta õhu päeva raames noortele suunatud keskkonnateemalise ürituse, et tõsta teadlikkust ja leida võimalusi, kuidas siis meie pealinna õhk üheskoos jätkuvalt puhas hoida? Et noored mõistaksid ja arendaksid oma silmaringi. Ma eelistan ise väga palju jalgsi käia ja ühistranspordiga sõita, see on midagi väga üldist, aga samas, kui see igapäeva ellu külge pookida, siis see väga vahva harjumus ja tegelikult ju tervisele ka kasulik. Tore on see, et järjest rohkem tekib igasugu puid ja põõsaid ja rohelust on näha. Mis mulle väga meeldib. Tallinnas on 3 õhumõõtejaama. Õismäel asuvas seirejaamas mõõdetakse peamiselt magalarajoonide iseloomulikku õhusaastet. Põhja-Tallinna oma iseloomustab jällegi tööstus ja kohtkütte piirkonna õhuseisundit. 3. seirejaam asub aga Liivalaia tänaval ja seal mõõdetakse õhukvaliteeti tiheda liiklusega kesklinna piirkonnas. Utilitasel on plaan hakata toasooja tootmisel kasutama merevett. Enne seda aga võetakse kasutusele Paljassaare reovee puhastusjaama merre lastav vesi. Veesoojuspumpade kasutamine tööstuslikult on Eestis uus valdkond ja Utilitas esimene katsetaja. Mereveest sooja saamine on järele proovitud asi. Näiteks Tallinna sadam saab kruiisiterminali köötud peamiselt mereveest. Soovime Paldiski sadama viia mereküttel, kuigi seal meil üks osa juba on mereküttel aastast 2001 isegi. Et nüüd laiendada seoses kai ehitusega planeerime sinna kai seina sisse soojusvaheti rajada. Põhimõte on lihtne. Merevesi, mille temperatuur on aastaringi enam vähem sama, imetakse soojuspumpa, kus vesi soojendab vedelat gaasi, mis aurustub. Aur surutakse kompressoriga kokku, ta soojeneb ning annab selle sooja ära. Külmemaks jäänud merevesi suunatakse tagasi merre ja kogu asi algab otsast peale. Meie eesmärk on kasutada reo- ja merevee energiat, see on puhas energia, loodust ei kahjusta, aga samas me saame energiat, millega me saame asendada gaasi. Ehk reovee soojuspumpadega liigume võib-olla pool sammukest kiiremini ja
Paljassaarde siis reopuhastusjaama territooriumile selline kompleks on rajamisel. Mereväe osas toimuvad intensiivsed uuringud ja tahaks jõuda ka mingil hetkel investeerimisotsuseni. Reoveest soojuse kätte saamine käib samal põhimõttel, aga on veidi isegi tõhusam. Reovee pluss on see, et reovesi on piisavalt kõrge temperatuuriga aasta läbi, et ta varieerub siin suvisest 20 plus kraadist kuni talvel plus 7 kraadini. Tallinna lahes tuleks torud merre panna umbes 8-10 kilomeetri pikkuselt. Sellega loodab Utilitas toime tulla 2027. aastaks. Paar aastat enne seda peaks aga käiku minema reovee soojusvaheti. Militaarõppuse ussi sõnad käigus viidi Tallinnas päeva jooksul läbi harjutusi linna eri paikades. Linnaste igapäeva elu see ei häirinud, uudishimu tekitas küll. Tapa ümbruse harjutusväljakutel värskendasid Põhja maakaitse reservväelased eelmisel nädalal oskusi maastikul. Tänane vaas lõi uue olukorra. Linnaruumis on ülesande täitmine keerulisem, aga hakkama tuleb saada igal pool. Et need mehed, kes sellel õppusel ja harjutusel osalevad, just täpselt selles kohas ka oma sõjalisi tegevusi teevad. Kompani teab nüüd täpselt, kus on nende koht võimalik ohukorral ja millist ülesannet täita. Selle kompani peamine ülesanne on tähtsa varustuste julgestamine. Meie selja taha jäävad Pekkeri sadam ja teised väiksemad sadamad, kuhu vajadusel siis liitlasväed oma kaupasid toovad ja mööda seda tänavat ka liigutavad. Mundrite nägemises tänavatel ei sattunud paanikasse keegi. Reaktsioonid olid positiivsed. Pigem turvaliselt. Tõmbas tähelepanu, et kas siin toimub midagi, kas ma võin siit läbi kõndida, aga muud väga mitte. Ma arvasin, et sõda tuleb. Ja. Ma ei arvanud mitte midagi, sest et ma arvan, inimesed on turvaliselt ennast tundunud. Leitnant Kalberg kinnitab, et linnane võis Koplis rahulikult ringi liikuda, muretsemata turvatunde pärast. Üks härrasmees küsis Kalamaja pargis, et kas on turvaline siit läbi minna, kui sellised sõjaväelised siin seisavad. Ma ütlesin, et teate härra, et teil ei ole kunagi nii turvaline olnud kui täna. Homsega saavad harjutused läbi ja minnakse tagasi koju. Järgmisest nädalast kandub reservväelast õppus kirdekaitseringkonda. Tallinn korraldas õpetajate majas avatud valitsemise partnerluse tippkohtumise eelkohtumise, kus arutati Tallinna rohepöörde tegevuse tähtsust ÜRO säästva arengu eesmärkide elluviimise kiirendamiseks. Linnapead, kubernerid ja juhtivad eksperdid rõhutasid, kuidas kohalikud ja piirkondlikud omavalitsused muudavad kestliku arengu eesmärgid reaalsuseks koha peal, seal hulgas avatud valitsemise ja kodanike kaasamise kaudu, aga eriti just läbi laste ja noorte. It's stupid to talk about the future if you don't involve children and young people. And I think third, the old generations has made a few mistakes. Coming from the dark communist past, you know, they don't come from the glory days. So I think it's really important to now change the narrative. Not only talk about the future, but deal with the future now. Tallinn on algatanud säästva valitsemise juhtprojekti, mis on osa Euroopa rohelise pealinna aastast 2023. Algatus hõlmab plaane arendada välja kompetentsikeskus, et jagada teadmisi ja mudeleid linnadega üle Euroopa ja üle kogu maailma. Tuleb välja, et Tallinn pakub huvi, meie kogemust soovitakse õppida, aga samas see on hea võimalus ka näha, kuidas ka teistes linnades linnapead pakuvad enda visioone, enda kontseptsioone ja see on ka hea võimalus leida ka Tallinnale uusi mõtteid ja uusi projekte. Sündmus tõi Tallinnasse kokku 130 osalejat üle maailma ning selle eesmärk oli arutada kestliku arengu ning kaasamise põhise valitsemise rakendamist linnades ning anda ka sisendit 18. ja 19. septembril New Yorkis toimuvale esimesele ÜRO kestliku arengu tippkohtumisele. Rüütelkonna hoone laes Toompeal tuli restaureerimistööde käigus välja Eesti seni suurim plafoonmaaling. Tegu on erakordse leiuga, sest lõuendile kantud laemaalinguid on Eestis säilinud üksikuid. Tõenäoliselt on Eestima rüütelkonna hoone laest avastatud lõuendile kantud maal ehk plafoonmaaling pärit 17. sajandi lõpust hoone valmimise ajast.
Üheksas lõuendipaanis koosnev maal on kokku 60 ruutmeetrit, mis teeb selles seni Eesti suurima omataolise maalingu. Restauraatorite töölaual on hetkel neist esimene paan. See, mis siin avanema hakkab, on ikka enneolematu, et tõesti isegi raske on praegu uskuda, et nii hästi on ühelt poolt säilinud, aga see ka see maalingu erakordne kvaliteet, need on õlivärvidega tehtud, et need kõik segati ju koha peal, nii et see protsess on olnud ka kunstnikule väga keeruline, et seda enam see tema virtuoossus on ikkagi hämmastav. Maalingu täpne süžee veel selgub, kuid juba praegu restaureerimise käigus paljastunud detailid viitavad antiikallegooriatele. Kunstniku isiku kohta hetkel midagi teada ei ole, tolle ajal töid ka ei signeeritud. Kui me nüüd suudame leida mingisuguse arhiividokumendi, kus on siis fikseeritud leping kunstnikuga või siis teine võimalus on ka, et üldse vaadata, et mis siis tollel ajal siin kunstipildis toimus ja kes võis üldse sellise kvaliteediga tööd teha ja mille tellija, eks ju ükskülide perekond, et kes oli võimeline siukse asja kinni maksma, ma väga loodan, et me jõuame ikkagi autorini. Maalingute taastamisega on plaan valmis saada aasta pärast. Siis lähevad nad tagasi oma algsesse asukohta Toompeale Rüütelkonna hoonesse, mida hetkel renoveeritakse Eesti riigi esindushooneks. Meil on selline plaan, et me ikkagi tahame Rüütelkonna hoone ka avalikuse jaoks lahti teha. Et ilmselt see saab olema suvekuudel, kui sellised riiklike üritusi on vähem, et siis on ikkagi avalikusele ka ikkagi ligipääs sellele hoonele. Seni on Tallinnas leitud 5 plafoonmaalingut, väljaspool Tallinnat 3. Suuruselt teine 40 ruutmeetrine maal asub Kuressaare raekojas. Tallinna maraton toob eeloleval nädalavahetusel 8. kuni 10. septembrini Põhja-Tallinnasse, Kesklinna ja Haaberstisse paarkümmend tuhat liikumisharrastajat, enam kui 70 riigist, mis aga tingib ajutisi muudatusi pealinna liikluses ja ühistranspordis. Sõiduplaanid, liinide liikumisteed ja peatused on ka kodulehel transport.tallinn.ee. Tänasel Tallinna linnavolikogu istungil andsid Reformierakond Isamaa ja Eesti 200 üle Tallinna linnapea Mihhail Kõlvarti umbusaldusavalduse. Alla kirjutanud on veendumusel, et linnapea peaks võtma vastutuse liikluskaose eest Tallinnas. Loomulikult olukord liiklemisega linnas on praegu väga keeruline, seda me tunnistame ja loomulikult see toob väga palju ebamugavusi, aga kahjuks ei ole võimalik teid ja tänavaid ehitada ja remontida ilma sellet, et see ei tooks ebamugavusi. Ilmateenistuse prognoosi järgi lubatakse homseks kuni 22 kraadi soojaga pisut ka vihmasabinat. Millist ilma Tallinnasse, kohe saame selgust. Öösel vastu reedet on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel 11 kuni 13 kraadi. Päeval pilves selgimistega ilm võib vähest vihma sadada. Õhutemperatuur 18 kuni 20 kraadi. Öösel vastu laupäeva on pilves selgimistega ilm tekib udu. Õhutemperatuur öösel 11 kuni 13 kraadi. Päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Õhtul ilm selgineb. Enne lõunal püsib udu. Õhusooja kuni 21 kraadi. Öösel vastu pühapäeva vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel 11 kuni 13 kraadi. Päeval vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Soojareedeks kuni 23 kraadi. Head sõbrad, see oli neljapäev 7. september Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saate ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Meiega kohtute aga taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!